Ya nafsu he nafsu ingsun, la taknati aja ngrasa pegat sapa sira. La taknati aja ngrasa pegat sapa sira. Min zallatin krana kaluputan. Min zallatin krana kaluputan. Adumat kang agung apa zallah. Innal kaba'ira saktenane pira-pira dosa gedhe. Innal kaba'ira saktenane pira-pira dosa kang gedhe. Fil hufrani ing dalem dadi bandingane pengapurane Allah. Fil hufrani ing dalem arah-arahe pengapurane Allah saged iku kalamami kaya dosa kang cilik. Iku kalamami kaya dosa kang cilik. Ailam makhafan nazim ala nafsihi al-qunut min rahmatillah, ketika beliau merasa akan putus asa dari luasnya kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala, luasnya maghfirah Allah Subhanahu wa ta'ala. Aqbal 'alaiha yukhatibuha bi tahqiqi rajaihi wa yu'anisuha bi idhami fadli rabbih. Kemudian beliau mengingatkan betapa besar harapan yang beliau bangun kepada Allah, dan mengingatkan betapa luas fadl Allah Subhanahu wa ta'ala dengan dawuhnya, ya nafsu la taqnati min zallatin adumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami. Apapun dosa besar yang pernah beliau lakukan atau yang pernah kita lakukan, kalau di sisi maghfirah Allah Subhanahu wa ta'ala sama saja dengan dosa-dosa yang kecil. Pak cobi Pak. Wong Allah piyambak nggih dawuh, innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Ini merupakan penguat apa yang disampaikan oleh Mu'tazilah itu tidak benar. Mu'tazilah mengatakan bahwasannya al-kaba'ir la tuhfar, dosa-dosa besar itu tidak akan pernah dimaafkan. Bal murtakibuha yakhludu finnar, dan pelakunya selamanya akan di neraka. Karena li'annahu laisa mu'minan, karena pelaku dosa besar menurut Mu'tazilah itu bukan lagi orang mukmin wala kafiron, dan juga bukan orang kafir. Terus pokoknya wong tengah-tengah, wong gak jelas. Fayaquluna innahu mangzilatun bainal mangzilataini, gak jelas ya. Neraka ya setengah-setengah, surga ya ora oleh. Wa yu'adzabu bi'adzabin akhafa min 'adzabil kafir, disiksa dengan siksaan yang lebih ringan dari siksanya orang kafir. Tapi al-haq madhabu ahli sunnah anal kaba'ir kasaghair fil ghufran. Allah Subhanahu wa ta'ala sangat mampu untuk memaafkan dosa-dosa besar sebagaimana Allah berkenan untuk memaafkan dosa-dosa kecil. Dan ini yang paling cocok al-muwafiq lil Quran was sunnah wad dalil al-aqli. Li'annahu la yajibu 'alaihi sawabun wa la yatahattamu 'alaihi iqabun, karena tidak ada satu hal pun yang membuat Allah Subhanahu wa ta'ala berkewajiban untuk ngasih pahala kepada siapapun, dan tidak ada kewajiban bagi Allah untuk menyiksa siapapun. Fasawab min fadlihi wal iqab min adlihi. Sawab ada karena anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala, pahala ada karena anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala, siksaan ada karena memang Allah memiliki sifat adil. La yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Kita yang harus bertanggung jawab. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak layak untuk kemudian ditanya kenapa melakukan ini, kenapa melakukan itu. La'alla rahmata rabbi khina yaksimuha ta'ti ala hasabil isyani fil kisam. La'alla rahmata rabbi menawa kawalasane pangeran ingsun. La'alla rahmata rabbi menawa kawalasane pangeran ingsun.
hina yaksimuha nalikum bagi sapa Rabb ing rahmah, hina yaksimuha nalikum bagi sapa Rabb ing rahmah, iku ta'ti nekani apa rahmah ala hasabil isyani ing atase sak kira-kirane maksiat fil kisami ing dalem pembagine, fil kisami ing dalem pira-pira pembagine, la'alla rahmat rabbi menawa-menawa kawelasane pangeran ingsun, hina yaksimuha nalika bagi sapa Rabb ing rahmah iku ta'ti nekani apa rahmah ala hasabil isyani ing atase sak kira-kirane maksiat fil kisami ing dalem pira-pira pembagi. Di bait yang awal, ya nafsu la taknati, beliau meminta untuk tidak putus asa dari rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ka'annaha qalat lahu ana la aknat, kayak dirinya menjawab, nafsunya menjawab, batinnya menjawab, saya tidak putus asa, lakin ahsya alla yakuna haddi minar rahmah qadra dunubi, cuma saya khawatir rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala tidak sebanding dengan besarnya dosa yang pernah saya lakukan. Fa'ajabaha biqauli la'alla rahmata rabbi hina yaksimuha ta'ti ala hasabil isyan fil kisami. Ay arju an takuna rahmatu rabbi ta'ti fil kisam hina yaksimuha bainal usad ala qadri isyanihim. Saya berharap tingkat rahmat yang dibagi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ketika Allah bagi rahmat kepada orang-orang yang ditakdirkan banyak melakukan maksiat, itu sebanding dengan kadar maksiatnya. Faman hamala minal isyan hamlan kabira, siapapun yang melakukan maksiat semakin banyak, karena mayanaluhu minar rahmah syai'an kabira, dia juga akan mendapatkan rahmat yang lebih banyak. Wa man hamala minal isyan hamlan shahira kana ma yanaluhu minar rahmah syai'an shahira. Kalau dosanya tidak terlalu banyak, ya rahmatnya ya enggak banyak-banyak pula. Tapi al-murad ar-rahmah allati tanalu al-usah la rahmah al-amah allati tanalu al-muti'. Cuma rahmah di sini ini bukan berarti kemudian rahmat yang bersifat amah, rahmat yang bersifat umum dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi memang rahmat yang memang dibagi untuk orang-orang yang biasa melakukan hal-hal maksiat. Karena apa? La yuqalu idza qusimati rahmah bihasabil isyan. Tidak boleh dikatakan rahmah dibagi sesuai kadar maksiat. Mergo nek sampai ngono, kalau sampai itu terjadi, maka apa iki terusane? Lafate kira hilang. Lam yabqalil muti' minhu haddun. Nah, maka kasihan sekali orang-orang yang sangat bertakwa, orang-orang yang penuh dengan ketaatan, yang tidak banyak maksiat, berarti dia tidak banyak mendapatkan rahmat. Fa'ingkila kalamun nadhim yaktadi anna man kana dunubu aksar kana ma yanaluhu minar rahmati a'dham. Kalau ada orang ngomong, kesannya dawuhnya Kiai Nadhim mengarah orang yang banyak dosanya, maka dia akan mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala lebih besar. Wa kaifa yasihu dzalik ma anna man kanat dunubuhu aqdalla kana aqraba lirahmah. Padahal prakteknya, kenyataannya, setiap orang yang jauh lebih sedikit dosanya pasti dia lebih banyak mendapatkan rahmah. Wa aqrabu minhu man kana ta'ian. Apalagi orang-orang yang memang sama sekali tidak pernah melakukan dosa, orang yang penuh dengan ketaatan selama hidupnya. Ujiba bi anal kalam fi rahmah allati tanalul asin wa qasmu ala hadzal wajhi mumkinun li jawazil afwi amma ada asyirka. Dijawab ya sebagaimana tadi itu, rahmah yang dimaksud oleh Nadhim di sini, oleh musannaf di sini adalah rahmah yang disebar, dibagi untuk orang-orang usad, orang-orang asin, orang-orang yang memang suka maksiat. Wa amma ar-rahmah al-amah menika mboten itu yang dimaksud, bukan itu yang dimaksud. Dan pembagian semacam itu sangat mungkin. Pokok selama di situ tidak ada kesyirikan.
Artinya rahmat Allah Subhanahu wa taala tetap akan menjangkaunya selama itu bukan berupa kesyirikan. Apa ini? Wa urida alaihi anna muqtada kalamihi adamu dukhuli ba'di usatil mu'minin an-nar ma'a adal mukarrar fi ilmil kalam annahu la budda. Terus aku agak cetok ya. Apa tulisannya? Min dukhuli ta'ifatin minhum anna. Min dukhuli ngono ya. Kabel ini. Wa urida alaihi anna muqtada kalamihi adamu dukhuli ba'di usatil mu'minin an-nar ma'a annal mukarrar fi ilmil kalam annahu la budda min dukhuli ta'ifatin minhum an-nar summa yuhrajuna bi syafa'atihi. Dari dawuhnya Nadim tadi ada yang janggal karena ada kesan dawuh tadi meniadakan atau memastikan bahkan ada sebagian ahli maksiat itu tidak masuk neraka. Padahal ma'anal mukarrar fi ilmil kalam, padahal apa yang sudah dijelaskan dalam ilmu tauhid, annahu la budda min dukhuli ta'ifatin minhum an-nar. Harus ada sebagian orang yang masuk neraka. Summa yuhrajuna bi syafa'atihi, kemudian dikeluarkan dari neraka dengan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dijawab oleh syarih bahwa ujiba bi anna rahmah bin nisbah li haula'i hiya syafa'al amah lil irahah min haulil mauqif. Beliau tegaskan kembali sebagaimana apa yang dikehendaki oleh musannaf bahwasannya yang bersifat amah itu adalah syafaatnya Mbah Kanjeng Nabi min haulil mauqif lil irahah. Syafaah yang bersifat umum itu terbuka untuk siapa saja, baik muti'in, baik ausat, ketika masih di mahsyar min haulil mauqif, ketika semuanya tidak mendapatkan kejelasan, kemudian syafaatil uzma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditampilkan. Lain masalah ternyata di antara kita ada yang mampir neraka, ya itu memang harus, artinya ya mbok sapa kuwi. Kalau di antara kita ada itu yang harus masuk itu sebagai usap lah ya. Aturannya memang gitu, harus ada usap yang masuk. Harus ada orang ahli maksiat yang masuk ke sana. Tapi tidak lama-lama, dan itu pahlawan kita. Nah, enggak. Karena dawuh Allah Subhanahu wa taala bakal nyiksa wong sing nglakoni maksiat. Iku diwakili sitok cukup. Nah, kuwi sitok ae sapa. Artinya kita jangan sekali-kali punya perasaan benci dengan orang-orang pelaku maksiat. Siapa tahu itu adalah pahlawan kita, hanya untuk mewakili. Ojo. Sudahlah, kadang-kadang kita nggak tahu siapa yang paling penting bagi kita. Siapa orang yang paling punya pengaruh baik untuk kita. Siapa orang yang paling menyelamatkan kita nggak pernah tahu. Makanya teman-teman dengan mata Pak. Abghid baghidoka hauna ma'asa yakuna habibaka yawman. Kita ini kalau lagi nggak suka dengan orang, biasa-biasa saja, sedang-sedang saja. Siapa tahu orang itu, ini akan mewakili kita itu. Siapa tahu dia bersukarela akan mewakili dawuhnya Allah Subhanahu wa taala terkait masalah harus ada yang masuk bainal usat itu. Barang sebentar di neraka. Mewakili kita semua lah. Masa di dunia ada perwakilan, masa di sana tidak ada. Habis nanti kau bahkan Nabi cerita nih, ya hadis sahih. Nanti kau bahkan Nabi cerita Allah Taala gojek apa jenenge? Gojek ora, gojek hijau ora. Guyon maksudnya. Habis guyon kabeh kaulane terkait masalah masuk apa namanya? Masuk surga terakhir. Kan Nabi dawuh, "Kesuk iki ana umatku. Mlebune surga iku kere dhewe."
Wes petong sawen men mbek pangeran. Nyang-nyangan sawen men mbek pangeran. Blantik kuwi mesti. Niku Abu Bakar langsung nyuwun nang Kanjeng Nabi. Ya Allah, Kanjeng Nabi kula mbok ditungaken mugi-mugi tiyang terakhir niku kula. Maka penggali Abu Bakar terakhir mlebu ngono lho. Sekelas Abu Bakar ngerasa cilik ati kaya ngono. Lah sekelas kowe kok bedene gak karuan. Piye? Lah iya, kelas Abu Bakar gak pede lho, kelas Abu Bakar. Padahal khairul qurun qarni. Summal ladzina yalunahum. Abu Bakar gak pede kowe kok ngapling surga. Masyaallah. Demikian iki dudane betapa luar biasa. Allah. Anda Pak Azhari musannif yang selalu merasa bahwasannya apa yang beliau lakukan itu penuh dengan hal-hal yang mungkin menjadi potensi beliau tidak selamat besok di akhirat. Ya Rabbi, waj'al rajai khairan mun'akis ladaika waj'al hisabi khairan munharim wal tuf bi 'abdika fid dharaini innalahu sabran mata tata'uhul ahwalu yanhazim. Ya Rabbi duh pangeran kula. Ya Rabbi duh pangeran kula. Waj'al lan mugi dadosake panjenengan waj'al lan mugi halas ngeten napa kok ten mriku niku wonten wawune ana wawu atof nang kono niku atof ning barang sing muqaddarah takdire ya Rabbi haqiq dhanni ya Rabbi haqiq dhanni waj'al rajai ghairan munakis ya Rabb haqiq dhanni apa yang menjadi keyakinan saya ini semoga benar-benar terjadi. Artinya husnudzone mbek pangeran. Husnudzone yakin ditulung Kanjeng Nabi. Mugi-mugi nyoto. Lah mangane ngono lho. Waj'al lan mugi dadosake panjenengan rajai ing pangarep-arep kula, harapan kula. Ghairum akisin ingkang ora nulayani penyono kula. Apane manane ngono? Ghairum akisin ingkang ora nulayani penyono kula. Waj'alan mungkin dadosake panjenengan rajai ing pangarep-arep kula kaya munakisin ingkang ora nulayani penyono kula ladaika ana ngarsa panjenengan. Ampun sampai husnudzon kula dateng panjenengan kemudian ternyata tidak sesuai harapan. Waj'alan mungkin dadosake panjenengan hisabi ing keyakinan kula dateng panjenengan. Hisabi ing keyakinan kula dateng panjenengan. Ghairan harimin ingkang ora pedhot. Ngoten mawon lah. Ghairan harimin ingkang ora pedhot. Lan sing paling penting mugi-mugi keyakinan iki kula cepeng sampai akhir. Wal tuh bi 'abdika fid dharaini innalahu sabran mata tad'uhul ahwalu yanhazim. Artose ghairan akis menika adalah diperhatikan kalian syarah bi yahsula al marju min afika an dunubi kabairiha wa sahairiha duka dosa sing nate kula lampahi apapun yang pernah saya lakukan baik itu kabair sahair harapannya tetap panjenengan buset panjenengan maafkan panjenengan hilangkan. Dan itu jangan sampai tidak terjadi. Kalau terkait waj'al hisabi ghairan munharim, ayj'al ma hasibtuhu aidanantuhu minal jamili fika husnudzon kula dateng panjenengan menika. Jangan sampai kemudian terputus begitu saja. Kula mboten istiqomah dengan keyakinan itu, kula mboten saged netepi dengan keyakinan itu. Pokoknya hari ini yang ada di hati saya dan ada di pikiran saya antunilani min fadlik wa karamatik mayaliku bi ghairan nakis bi ayyahsulal mahsub ayil madlun taman kamila. Sepokok pikiran kula dateng panjenengan niku apik tok
optimis tok. Lah ini jangan sampai kemudian tidak seperti itu. Mergo panjenengan pun dawuh ana inda dzanni abdi bi. In khairan fa khairun wa in syarron fa syarrun. Kula pun bangun husnudzon luar biasa, ampun sampai ternyata kula mboten selamat. Kula kedah selamat. Niki nggih, ndonga tapi rada maksa. Pokoknya prinsipnya ngaten. Ini sesuai arahan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apapun kalau sudah akhir, ini yang paling penting adalah roja. Kita kalau masih sehat seperti ini, kita kalau masih fit seperti ini, maka yang kita bangun di pikiran kita, di hati kita, di perasaan kita adalah khauf. Tapi ketika sudah menjelang akhir, maka yang ada adalah roja. Roja, pokoknya harapan senotok. Mantu mriku niku syarah menampilkan waqad qala man ghalaba alaihi roja, orang yang benar-benar punya harapan besar dengan Allah Subhanahu wa taala dawuh wa inil arjullah hatta ka'annani ara apa lagi bijamil lutfi mallahu sani'u. Harapan saya pada Allah Subhanahu wa taala sangat luar biasa. Hatta ka'annani ara mallahu sani'u bijamil lutfi. Pokok keyakinanku apapun yang akan Allah takdirkan untukku itu semuanya mesti dibarengi sifat jamil, dibarengi sifat jamilul lutfi, dibarengi sifat endai kawelasan, dibarengi sifat eloknya belas kasih Allah Subhanahu wa taala. Terserah aku arep ditakdirne model piye ae, aku arep didadekne apa ae, aku arep di model piye ae, tetap itu semua akan selalu terdapat jamil lutfi di sana. Waltuf lan mugi melasi panjenengan. Waltuf lan mugi melasi panjenengan. Di abdiga kelawan kawula panjenengan. Beliau menampilkan abdik untuk menyebut dirinya sendiri, menikah untuk menampilkan mafiha min ghayatil zillati wal khudu' atau zillati wal khudu'. Beliau ingin menampilkan betapa luar biasa tidak berharganya beliau di sisi Allah Subhanahu wa taala untuk menampilkan sifat ubudiyahnya, sifat kehambaannya, keharibaan Allah Subhanahu wa taala. Mergo donga iku sing paling baku itu adalah pengakuan kita kehadirat Allah, betapa kita sebagai manusia, sebagai seorang hamba sama sekali tidak punya kemampuan apapun. Waltuf lan mugi melasi panjenengan bi abdika kelawan kawula panjenengan fidaro ini ing dalam donya lan akhirat. Fidaro ini ing dalam donya lan akhirat. Innalahu kana sak tenan iku kedue abdi sabron utawi sabar. Mata tadauhu kan kapan-kapan nare ing sabr apa al ahwalu biro-biro pakiwu yen hazim mongko kepelayu apa sabar. Innalahu kana satenane iku kedue abet sabron utawi sabar mata tadauhu kan kapan-kapan nare ing sabr apa al ahwalu biro-biro pakiwu yen hazim mongko kepelayu apa sabar. Pokok Gusti jenengan nek kalih kula kedah welas saestu. Artinya apapun yang apapun yang Allah Subhanahu wa taala takdirkan kepadaku, ini harus benar-benar onten jamil lutfi. Ada rasa welas di sana. Ada rasa belas kasih di sana. Karena apa? Karena tingkat kesabaran saya adalah tingkat kesabaran amatir. Tingkat kesabaran saya ini kalau kena cobaan dikit saja, sabarnya lepas. Mata tad'uhul ahwal yanhazim. Mata tad'uhul ahwal yanhazim. Makanya itu berikut niku syarah dawuh nih. Kanjeng Nabi makanya kenapa melarang untuk kemudian kita ini minta diberi kesabaran. Kanjeng Nabi kan hina sami'a rajulan yaqulu Allahumma habli as-sabra. Wonten setunggaling sahabat ndonga ya Allah kula panjenengan paringi sabar. Kanjeng Nabi langsung getak. Talabta minallahi al-bala fatlub minhul afiyah. Loh, kowe kok njaluk sabar? Berarti kowe nantang masalah kowe. Ketika kamu minta diberi sabar
kepada Allah Subhanahu wa taala, berarti secara otomatis awakmu lagi njaluk diparingi coba. Dan kamu mampu mengatasi itu. Orang usah aneh-aneh, njaluk selamat ngono lho. Fatlub minhul afiyah. Selamat tak usah aneh-aneh. Ya Allah. Sabar ya Allah, sabar ya Allah. Kan biasa ada orang update status ngono. Ya maklum wong jaman sono ngaji. Engko bar ngaji kok aja sampe ngono kowe ya. Cobamu teko tenan biar kowe. Makanya Nabi melarang. Artinya mengkritik kok ya terserah lah artinya. Cuman mengkritik kan Nabi, jaluk kok sabar. Ketika kamu jaluk sabar, berarti kowe jaluk dicoba. Kau jaluk sabar, sabar ya Allah, sabar ya Allah. Apa nih? Jajal tenan ya, yang hazim tenan sabarmu, Melayu tenan, sabar cap amatir. Kelas musonef, innalahu sabrun matatat ul awal yang hazim. Kesabaran saya ini kesabaran tingkat rendah. Sekali kena coba, langsung angkat kaki. Lah wong awake dhewe jak poso jam 8 wis kudu ngamuk, Ngono kok. Lah kelas-kelas awake dhewe bukan sabar sing inhizam, tapi sabar sing kelas pelari, paham ora? Sabar sing wah pancen olahragawan wis gak gelem menang. Sabar sing mau anteng, melayu terus. Wa'dhan li suhbi salatin minka daimati ala nabi bimunhalin wa munsajimi ma rannahat adabatil bani rihu saba wa atrabal ais hadil aisi bin nakham. Kleru lho, jelas kleru, gak ngono kok apalane. Ma rannahat adabatil bani rihu saba wa atrabal ais hadil aisi binna khomi ngono lho kudune. Men aku iso gawe kok kuliah. Maran had adabatil balighi khusaba wa atrab al-aisa hadil aisi binna khomi. Wa'dhan lan mugi paring idin panjenengan utawa mugi menangake panjenengan. Apa ngatos manani ngoten? Wa'dhan lan mugi menangake panjenengan. Lisuhbi sholatin maring rahmat ta'zimi Allah kang ngumpamani udan. Lisuhbi sholatin maring rahmat ta'zimi Allah kang ngumpamani udan mingga sanging panjenengan utawa rahmat ta'zim panjenengan kang ngumpamani udan ngono penak ya. Wa'zan mingga penak ya. Wa'zan lan mugi menangake panjenengan li suhbi sholatin maring rahmat ta'zim panjenengan kang ngumpamani udan. Daimatin kang langgeng apa shalah. Daimatin kang langgeng apa shalah ala nabi ing atase Gusti Kanjeng Nabi yakni Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udan bimunhalin kelawan kang deres wa munsajimin lan kang mili bantah. Bimunhalin kelawan deres wa munsajimin lan kang mili bantah. Ma'un hat adzabatil bani rihu saba wa atrabal ais hadil aisi bin naghami. Ma'un hat selakine ndoyongake. Ma'un hat
kamangane sholah salam mugi teras lumeber dateng Gusti Kanjeng Nabi maron nahat selagine ndoyongake azabatil bani ing pira-pira pange kayuban azabatil bani ing pira-pira pange kayuban apa rihu soba angin soba angin timur biasanya ya apa rihu soba angin soba karena angin itu ada papat ya ada 4 ada soba ada dabur jadi angin barat angin yang berhembus dari arah barat itu jenenge dabur kemudian syamali angin laut yang biasa dibuat atau digunakan untuk berlaut itu oleh para nelayan, oleh para apa jenenge ono kapal ilang ini ya ono kapal ilang, kapal selam ilang, kapal apa jenenge kapal selam apa jenenge Nanggolo muga-muga ndang ditemokne lah sane wakeh wong wakeh insyaallah. Kemudian ada lagi apa ya sudah lali aku. Janub, ya tak? Janub. Angin selatan itu janub ya. Janubi. Ya, ada batul ban apa hari kusoba angin soba, angin timur yang berhembus dari arah timur. Wa'atroba al-is wa'atroba. Lan selagi ngobahake utot memanani wa'atroba lan selagi jogetake. Al-aisa ing pira-pira unta putih semu abang. Al-aisa ing pira-pira unta putih semu abang. Sabahatil aisi wong kang nuntun ing pira-pira unta putih semu abang. Sabahatil aisi wong kang nuntun ing pira-pira unta putih semu abang. Ngobahke utawa jogetke binahami kelawan suara-suara kang bagus, binagami kelawan suara-suara kang bagus, atau binagami kelawan rangang-rangang. Kata soglo aturaken, ya Allah ya Rabbi ya Karim, bagi muallif nutup atau akan menutup qasidahnya dengan membaca sholawat kehadiran beliau. Menutup qasidahnya dengan membaca salawat kehadirat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan dawuhnya wa'dan li suhbi salatin min kadaimati 'ala nabi bimunhalin wa munsajibi. Semoga salah min Allah subhanahu wa ta'ala selalu tercurahkan kehadirat Gusti Kanjeng Nabi secara deras dan terus mengalir. Maronahat adabatil bani riyahu soba wa'atrab al-aisa hadil aisi bin nagami. Menika mboten kok litakid, mboten kok untuk membatasi, tapi malah litakbid. Nggih sami ambek ini dhewe apa pi pembukae balaghah apa? La yo matahon nama ya bos. Summa salatullahi matahon nama hadin yasuqul aisa fi ahdil hima. Tawa summa salatullahi tulal amad ala nabiyil mustafa Muhammad wa alihi wa sahbihi al-ahyar
ma waradal mustaku bil ashar, ma waradal mustaku bil ashar. Ini oke sami mawon, bukan kok litakid artinya untuk membatasinya, bukan, tapi malah untuk takbid, untuk melanggengkan itu, untuk mengabadikan doanya. Kenapa beliau menyebut Atrabal Ais Hadil Ais bin Naghami? Apa masalahnya? Kenapa beliau menyebut ban, kemudian menyebut soba? Ini aku maklum ya, ban kayak kemarin kita jelaskan kemarin. Maka kayu ban, pohon ban adalah pohon yang biasa digunakan oleh syuara, oleh para tukang syair untuk menampilkan hal-hal yang terkait dengan percintaan. Sedangkan as-soba al-muwabiri soba ari asyarkiyah, ya angin timur kayak tadi saya katakan, allati tahubbu soba babil ka'bah, allati tahubbu soba babil ka'bah. Oh lagi genteng. Wa tahsisu rihi soba, kau ilang-ilang enggak tahu enten tuh. Wa tahsisu rihi soba adhara min dalik li'annaha tasbu ila babil ka'bah allati hiya a'dhamu makanin fil balad allati huwa masqat ra'si habibihi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa beliau menyebutkan kata-kata soba? Kenapa yang beliau tahsis, yang beliau tampilkan hanya angin timur? Li'annaha tasbu ila babil ka'bah. Kebetulan angin timur itulah yang masuk langsung ke babil ka'bah. Allati hiya a'dhamu makanin fil balad, yang mana Ka'bah merupakan tempat paling istimewa di dunia ini, bahkan alladzi huwa masqatu ra'si habibi, yang mana Ka'bah merupakan tempat sujud mustakane kekasih, yakni Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau terkait masalah kenapa beliau menampilkan onta, apa keistimewaannya onta dengan nyanyian-nyanyian? Onta niku cepet lambate perjalanannya itu tergantung yang bawa. Ketika yang bawa suaranya enak, maka pergerakannya lebih cepat. Jadi onta kuwi semangate tergantung sing angon. Nek sing angon suarane penak, iku mlakune onta luwih cepet, luwih semangat. Kok suarane gak penak, apike gak usah ngopeni onta, kebuel. Lah pancen ngono. Pancen ngoten, dipun dawuhaken ten mriki niki. Walil ibili khasiyatun adimah. Onta niku pancen punya keistimewaan yang luar biasa. Fi husulit tarbi laha inda sama'i sautil hadi. Geraknya itu sangat tergantung dengan apa yang dinyanyikan, yang dilantunkan oleh pemiliknya. Wa kullama kana saut ahsan kana tarbuha aksar. Semakin bagus suara yang dimiliki oleh pemiliknya, oleh yang menggembalakannya, semakin bagus suaranya, semakin semangat onta itu untuk bekerja, untuk berjalan. Aneh. Ya alhamdulillah, sapi berangnya orang ngono kuwi. Kok sampai sapi model ngono kuwi, wis sengangon sapi yo sing oleh yo korek-korek kuwi. Bakul-bakul suara itu. Awakmu itu sampai ngesek konto bi. Wah mandek. Obahe beda. Nyelentak. Bener. Yang jelas sing dipun sarai kali Imam Bajuri pasti mriku niku. Tapi hakikate tasik wonten perasane kuwi teng lebet niku sumah itu niku
summa ridho an Abi Bakrin wa an Umar wa an Ali wa an Utsman dzil karami wal ali wa sahbi summa tabi'ina fahum ahlu tuqa wan naqa wal hilmi wal karami ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir ilahi li kulli muslimina bima yatluna fil masjidil aqsa wa fil harami kairu tusangu ya dulu yatluna fil masjidil aqsa wa fil harami bijahi man baituhu fi taibatin harami ini fi taibatin ya lil dahurah ya lin nadam apa lagi wasmuhu qasamun min a'zamil qasami wa hadhihi burdatul muhtari qad khutimat walhamdulillahi fi bad'in wa fi khatami abiyatuha qad atat sittina ma'mi'ah farij biha karbana ya wasi'al karami abiyatuha qad atat sittina ma'mi'ah farij biha karbana ya wasi'al karami summa ridhanu li utawi ridhani Allah summa ridhanu li utawi ridhani Allah iku an Abi Bakrin muga den paringake ing atase Abi Bakar wa an Umar lan ing atase Sayyidina Umar wa an Ali lan ing atase Sayyidina Ali wa an Utsman lan sang Sayyidina Utsman utawa ing atase Sayyidina Utsman zil karami kang duweni kaloman zil karami kang duweni kaloman wal ali lan kudu tetep ing atase keluarga di Kanjeng Nabi wa sahbi lan sahabat di Kanjeng Nabi sumat tabi'ina nuli para tabi'in fahum mongko utawi man dzikir yani Abi Bakar ila akhirih ku ahli tuqa wong kang padha duweni sifat wedi ing Allah wan naqalan bersih ati wal hilmi lan aris bijaksana wal karami lan kaloman ya Rabbi do pangeran kula bil Mustafa demi Kanjeng Nabi kang den pilih balih mugi nekake panjenengan ngabulke maksude maqasidana ing pira-pira tujuan kita ing pira-pira harapan kita wa ghfir lan mugi ngapura panjenengan lan maring kita ma ing barang madha kang wis kelewat apa mayani minad dunubi wazallat ya wasi'al karami duh zat kang jembar kalomanane terus dipun sifati kelawan karom tengah akhirnya kalian musannaf mungkin untuk menunjukkan beliau-beliau apalagi Allah Subhanahu wa taala sangat mudah dalam memberi kekerapan al-karam menika adalah al-i'ta'uma yang bagi lali ghuratin utawa wonten semanani al-i'ta' bisuhulah menika adalah al-karam sajane jud sakho karom menika nggih tipis-tipis manane cuman ada beberapa ulama yang kemudian beda-beda no. Menawi jud menika ta'uma yambahi liman yambahi memberikan sesuatu kepada yang layak. Lah kenapa dengan kata-kata karom untuk menunjukkan bahwasannya Allah harus tetap memberi. Artinya Allah sangat mudah untuk memberi kepada siapapun bahkan yang tidak layak diberi pada dasarnya. Kayak kita ini. Kita harus mendapatkan maghfirah Allah Subhanahu wa taala, rahmat Allah Subhanahu wa taala walaupun kita tidak layak. Wa ghfir lan mugi ngapura panjenengan ilahi duh pangeran kula likulil muslimin maring sakabehane muslimin bima demi barang yakni Al-Qur'an yatsluna kang padha maca sapa muslimun yatsluna kang padha maca sapa muslimun fil masjidi yatsluna kang padha maca sapa muslimun ing fil masjidil aqsa ing dalem masjidil aqsa wa fil haram lan ing dalem masjidil haram utawa fil haram lan ing dalem tanah haram yakni Makkah Madinah bijahiman demi pangkate wong yakni Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam baituhu kang utawi daleme man iku fi Thaibah ing dalem tanah Thaibah yakni Madinah al-Munawwarah menika dipun tanwin bil wazni haramin kang mulya wasmuhu utawi asmane man iku qasamun bisa dadi qasam min a'dhamil qasami kang saking luwih agunge qasam iku qasabun bisa dadi sumpah min a'dhamil qasami kang saking luwih agunge qasam wa hadhihi burdadul muhtar wa hadhihi utawi ikilah maqasid kok maqasid apa jenenge qasaid ya qasaid qasidah
wa hadhihi utawi ikilah qasaid iku burdatul muhtari qasidah burdai Kanjeng Nabi kang den pilih iku burdatul muhtari qasidah burdai Kanjeng Nabi kang den pilih qad khutimat kang teman-teman wis den pungkasi apa burdah walhamdulillah wis kabeh puji kulillahi kagungane Allah fi bad'in ing dalem kawitan wa fi khatamin lan ing dalem pungkasan artine kawitan sing bersifat qadim sing la awwala lahu wala akhiralah abiyatuha utawi pira-pira PT burdah iku kan atat tumeka apa abiyat sitina hale suidak bed makmiatin serta 100 dadi 160 bed farij mugi buka panjenengan biha kelawan burdah utawa biha sebab burdah karbana ing karupekan kita farij mugi buka panjenengan biha sebab burdah utawa sebab abiyat karbana ing karupekan kita ya wasi al karami duh zat kang jembar kalo manane faraja muga-muga jebarake sapa Allah al karba ing karupekan ana sang kita wa ansairil muslimin lan sang sekirine wong kang padha Islam bijahi sayyidil mursalin lawan demi pangkate Gustine para utusan wa alihi lan muga tetep ing atase ya Allah ya Rabbi ya Karim wa alihi lan demi keluarga Kanjeng Nabi wa sahbihi lan para sahabat Kanjeng Nabi ajmain halis kafian walhamdulillah biskafi puji lillahi kagungane Allah rabbil alamin kang nirani wong alam kabeh wallahu taala alam bisawab al-fatihah.